War an dud e vijen gwelet war ar marskañv, le tout astennet gant o daouarn kroazet, chapeled ha tout, hag a-greiz-tout e oa deuet ar c'hiz da soñjal en un dra. An dud soñje dezhe ma vez lakaet un dra bennak 'barzh an arched, an arched ar voest lec'h ma vez lakaet, hein, ma vez lakaet un dra bennak 'barzh an arched, an dra bennak-se a yay gante 'barzh ar bed all. Setu an dud a oa komañset da da gaout c'hoant da lod a lakae just ul litrad lambig, petra 'oa un dra bennak da evañ war an hent, ar bed all. Me oa ivez daou zen, hag da soñj, sell, nin zo kamaraded bras, hag an hini kentañ a varvo a vo sur da gaout 'barzh an arched ur pezh anduilhenn a vo lakaet d'an hini all. An anduilhenn zo mat neuze. Façon pezh anduilhenn. Setu e oa marv Hans an daou hag an hini all oa deuet 'barzh an ti on 'oa ket lâret d'an intañvez rak an intañvez ken unan 'vije ket bet kontant da welet an anduilhenn o c'homz neuze. Hag e oa deuet met oa ur pezh imperial hir betek e dreiñ ur pezh anduilhenn hir. Profitet 'noa 'oa ket den bet en doa lakaet an anduilhenn 'barzh an arched kichen. Bon, deuet oa ar c'halve goude-se, lakaet ar golo war an arched, viset an traoù, ha mat pell zo, aet da kuit. Hag Marteze oa morse oa tremenet. Ur wech marv oa aet ar paotr betek ar baradoz. Nemet aze en em gave betek-henn en oa un espes hiviz-noz un dra bennak e-giz-se. Mat oa ket pet oa bet lakaet met en em gave oa en noazh gant e anduilhenn. Sant-Pêr lâret eñ, Sant-Pêr zo un anduilhenn ken kalz 'mefe naon. Kavet mat an anduilhenn pa oan war an douar, setu e plijfe din kaout an dra-se ar baradoz. Ah non, non, là, Sant-Pêr. N'eus ket droad da gaout traoù e-giz-se. Hein. An anduilhenn-se a vo leusket e-kichen ar baradoz diouzh taol nor, met yay ket 'barzh ar baradoz, ya ket mann ebet, ya ket an dilhad, an dud a ya hep dilhad er baradoz, hag e yafen ivez hep an dra-mañ, hag ouzhpenn e flaer. Bon lâr ar paotr, Gwall ket re, daoust pegañ emañ c'hoant da vont d'ar baradoz hep e anduilhenn. Memes tra, da soñj, mont d'ar baradoz hep ma anduilhenn, Mont 'bar purgator petamant 'ba an ifern gant ma anduilhenn, chom e oa da bouez an daou neuze, a-benn fin, a ba mont a ran meus mat d'ar baradoz, tant pis evit an Setu, 'noa laosket an anduilhenn, kav oa bet un espèce kajigi oa lakaet an anduilhenn. Bon, hag aet ar baradoz. En ur soñjal mechañs teun e benn da zont da dapañ un tamm anduilhenn-se. Ma baradoz zo ivez 35 heures. Sant Pêr, goude ur pennad, oa aet kuit ha deuet un bennak all, un eil bennak, da remplasiñ. Hag an eil a zeu aze, Sant Pêr 'neus lâret an eil kentañ, bon, zo un dra bennak, a zo deuet gant ur paotr, tant pis, n'eus ket da skornañ aze. Goude an eil-se oa deuet un eil all war-lerc'h da remplasiñ ar kentañ, hag an eil oa bet ankouaet lâret-eñ petra oa. Peseurt c'hwezh zo amañ 'ba c'horn-amzer ar baradoz? Drol eo. Ya, da welet, zan teu ar c'hwezh d'an tamm KGB, non? Teu. KGB, ba ya, aze zo un dra bennak hir, du, flaerius. Bon, bah, bon, klask goût, goût a ra gant ael dall a zo o tremen, et an dra-mañ hir, du, flaerius, pegus, riskus, serviziet, tout. Hag an aeled all 'oarant ket. Gwelet a ran ur sant bennak o tremen, pe un abostol. Sapre abostol o tont, Sant Jakez. Ha Jakez deus amañ da welet. Jakez, goût a rez, Jakez ivez e oa juzev, hein. Hag ar juzevien n'eus ket droad da zebriñ kig-moc'h. Ya, setu, un andouilhenn n'eo ket tañvet gwech ebet. Jakez a chom da sellet deus an dra, du, hir, flaerius. Goude-se, gwell a ra Sant Thomas o tont. Eh, Thomas, deus da welet, tapit un dramm. Hir, du, flaerius. Thomas, war ket ivez. Goude-se, bon, bah, piv de c'hoazh Barnabe, a oa deuet ivez. Barnabe, ouie ket ivez petra oa an dra. Goude-se, tremen ar plas, dre ar Werc'hez ivez. Giz an ebestel, c'hell dont dre aze. Oh, Gwerc'hez Vari, deuit 'ta da welet un tamm bihan petra zo amañ. Ar Werc'hez Vari a sell un dra bennak, hir, du, flaerius. Hag e lâr, Oh, ah ya, 'meus aon, 'meus aon e oaran petra eo. Gortoz 'ta. Ah nann, n'eo ket se, n'eo ket se, n'eo ket se. Abalamour d'an tamm fisel zo fisel. Perak abalamour da fisel Werc'hez Vari? Petra zo abalamour da fisel? Ba lâr Werc'hez Vari, ma vije ket bet un tamm fisel aze, Michel lâr a-walc'h e oa ar Spered Santel.